Evet arkadaşlar, şimdi size kaynak önerisi yapmak istiyorum. Benim ilerleme şeklim ilk başta videoları dinledikten sonra videosunu dinlediğim hocanın kaynağından soruları çözmek. Sonrasında da tekrar edip başka bir kaynaktan çözmek. O başka kaynakta Pegem seti aldım. Birazdan onları da göstereceğim. O şekilde ilerliyorum ben. O yüzden şimdi hocaların kitaplarını göstereyim size. Ben tarihi Ramazan Yetkin Hoca'dan dinliyorum. O yüzden benim hocam setinden bu kitabı aldım. Ramazan Hoca'nın kitabı. Bence çok güzel bir kitap. Anlattığı şeylere değiniyor zaten. O yüzden öneririm yani. Zaten Ramazan Hoca'yı biliyoruzdur. Sonrasında matematiği İlyas Güneş Hoca'dan dinliyorum. Onun da kitabını aldım. Yine benim hocam. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yine anlattığı yerlere değiniyor ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Hani ders dinleyip tekrar yapmak amaçlı yeterli olduğunu düşünüyorum. Artı İlyas Hoca'nın sevdiğim bir şeyi var. Anlattığı konuyla ilgili problem tarzı sorular da anlatıyor ve soru kitabında belirtiyor. Onlar da hani zihin açmak açısından çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sonrasında Türkçeyi Aker Kartal Hoca'dan dinliyorum. Dediğim gibi yine dinleyip direkt sorularını çözüyorum. Açıkçası şu ana kadar henüz ses bilgisini dinlediğim ve çözdüğüm için çok kat etmiş sayılmam kitabı. Ama paragraf sorularını çözdüm. Dediğim gibi yine başlangıç için iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani dersleri pekiştirmek amacında. Sonrasında coğrafyayı Engin Eraydın Hoca'dan dinliyorum. Engin Eraydın Hoca'yla ilgili şu yorum yapabilirim. Coğrafyada çok bilgisiz ve başlangıç seviyesindeyseniz eğer hani daha açık seçik, daha anlayacağınız şekilde basitleştirerek anlatıyor. O yönden memnunum. Benim de coğrafyam pek yeterli değildi sayısalcı olduğum için. Tamamı çözümlü. Gösterdiklerimin hepsinin tamamı çözümlü bu arada. Ayrıca Engin Hoca'nın kitabında bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da her ünite başında üniteyle ilgili özet bilgiler içeren bir sayfa oluyor. Soru sayısı çok fazla, oldukça coğrafyaya göre kalın bir kitap. O yüzden çok memnunum. Vatandaşlığı da Emrah Vahap Özkaraca Hoca'dan dinliyorum. Emrah Hoca vatandaşlığı gayet özet ve güzel bir şekilde anlatıyor. Önemli gördüğü, vermesi gereken bütün bilgileri veriyor. Onun dışında yine Hoca Web'de'nin bir kitabı. Tamamı çözümlü yine. Gayet yeterli. Soru sayısı yine fazla. Gayet vatandaşlık için. O yönden yine çok memnunum. Güzel bir kitap. Hocaların kitapları bu şekilde. Şimdi Pegem'e geçelim. Ters ışıktan çekiyorum ben. Sabahtan beri ters ışıkta çektiğimi fark ettim. Tekrar çekmeli miyim bilmiyorum. Görüntü kötü değildi bence. Devam edebilirim. Gayet güzel bir yayın. Onun dışında sorularının derecesi olarak bakarsak ne çok zor ne çok kolay. Bence tam kıvamında sorular olduğunu düşünüyorum ki ÖSYM de bu tarz soruyor. Aşırı zorlamıyor da ama çok basit de sormuyor. Orta seviye genel hatları yine olan bilgileri sorduğunu düşünüyorum. Yani ayrıntı sorduğu zamanlar da oluyor tabii ki. Ama genel olarak genel bilgiler sorduğunu düşünüyorum. O yüzden Pegem'i çok yararlı buluyorum. Kesinlikle alabilirsiniz. Ayrıca tek tek dersleri anlatmam gerekirse tarih konusunda ben mesela dinlediğim hocadan öğrendiğim hani temel bilgiler bunlar dediği bilgiler dışında çok az bilgiyle karşılaştım. Hani bunları da tabii ki öğrenmiş oldum. Güzel oldu ama onun dışında hani hocamın anlattığı bilgiler ışığında gayet güzel çözdüm. Matematik konusunda gerçekten çok beğendim. Hepsini tabii ki beğendim ama matematiği ayrı bir beğendim. Çünkü matematik ve Türkçeyi söylüyorum bir de. Çok güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Sizi yormuyor ama açıyor ufkunuzu. Orta seviye güzel soruları var. Yani ÖSYM tarzında diyebilirim. Türkçeyi çok çözmedim dediğim gibi yine çok çalışmadığım için. Ayrıca Aşina'nın Türkçesinde paragraflarını çözmüştüm. Pegem'in Türkçe paragraflarına da yeni başladığım için çözdüğüm kadarıyla yine matematik tarzında hani orta seviye. Ne sizi yoruyor ne sizi boşuna zaman geçirmiş gibi hissettiriyor. Gayet yeterli ve güzel olduğunu düşünüyorum. Coğrafya konusunda da gerçekten Pegem'i çok beğendim. Gayet hani orta seviye. Ne çok sizi basitleştirip öğrenmenizi sağlıyor ne de çok zorlaştırıp pekiştirmenizi. Hani ÖSYM tarzında orta seviye tam bir test çözmek odaklı kitap olduğunu düşünüyorum. Pegem'in geneli böyle tabii ki. Vatandaşlıkta da gayet bol sorusu var. O yönden sevdim yine. Vatandaşlık kitapları çünkü genelde daha az oluyor. Onun dışında da güzel orta seviye yeterli olduğunu düşündüğüm bir kitap. Dediğim gibi Pegem kesinlikle öneriyorum. Çünkü orta seviye herkesin çözebileceği şekilde ve ÖSYM tarzında sorular olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir ayrıntı da vermek istiyorum. Şimdilik çözdüm. Bu iki kaynak olduğu için bu kadar bilgilendirebiliyorum sizi. Dediğim gibi konuları bitirip tekrarlarda diğer kaynaklara geçtiğimde o zaman da onlarla ilgili bilgilendirme yaparım. İsterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.